tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lim neiuvin, tuni a jong hi houlimna hin nei kit u hitin, i gamsung uva jong hi development jat chom chom ahung umdoh e ti chu, eiho sunga jong hi khantou machalna ho hi aban ban in ahung um toto ve ti hi mu ahin, hijeh a chu neokhat hiche i namsung i gamsunga dinga khantou machalna um ho hi mipin jong i het nom diu katahsan in, hijeh a chu tuni a hi hichea hi mipin i ga het theina diu le mipin itobang ham hiche khantouna chu ti chu i hetthem na diuvin houlimna hin nei u hitin, topic ni le thum hin seikhom u hitin, i ga het thei diu le mipin amu thei dinga hung kitahdoh chu ahile free movement na, free movement ti hi highway a Meitei le Kuki kijot tona, Kuki Meitei gamsunga lut thei, Meitei Kuki gamsunga lut thei tia central government in aphon pa chu Kukite anom pouve ti hi ahin, aban kitna chu Kuki Inpi Manipur kiti pen chu tunia, 13 September ni a patna chu Kuki Inpi in kihoulhahna khat anei uvin, hiche thulhuhna anei pen u chu Kuki Inpi Manipur chu Kuki Inpi Manipur hitalou dingin Kuki Inpi General Headquarter ti joh ahi Manipur chu kisumang ahitai ti pa hi, hiche jong hi mu ahin. Hiche hi gal ahung boi til a patna ina lhangsap pen u ahilouleh phat chenga press release ahung kha ahi jongle ina sim nom lou hel na, ina sim nom lou hel khat nu jong ahin, ajeh chu Manipur ajao ji teng le hin hiche chu kisei nom ji lou ahin, ahinla tua hi Kuki Inpi ten jong kikhelna khat ahin polut tauve ti chu, i ga het thei diuva i sei u ahin, amasapen a news article jat chom chom ho headline a hi ahin koi uvin. Hichea thu kijih hi, tu chunga thu ahung kijih dan hi hung dih jep ahitai. Hijeh a chu hiche news chungchang ho hi, i hin seichet got u ahin, masanga chu KZC in free movement ahong tai ahilouleh KZC in asei dan a chu i sei jiuvin ti chu Kuki Zo Council hon National Highway a free movement aum le umlou ding chungchang amaho hin ana phondoh dan u ahilouleh National Highway 2 a hi free movement um ding ahitai tia phondohna ana nei ti pa hi Central Government in hita chu Home Ministry a kona hi het ahin, ahinla Kuki Zo Council hon amahon press statement ahin bol uva, suhthenna ahin bol uva, ahilouleh amahon PR ason ho chu i vetna hile amaho hi free movement dodal a hi pang u chu. Free movement dodal a hi pang u ahin. Ahinla mi jousen tua hi KZC leader ho nasan gei jong hi tahsan lelna ahilouleh mipi toh ading khom tapoi. Amaho jong hi suho toh kithouvin mipi ajou lhep go e ti langa hi i bol uva. KZC leader ho suhminsetna dinga hi ajat jatna politics bol jong hi hung kiumdoh hita chu. Hijeh a chu tunia news ho hi hoitah a veu hitin, hoitah a sim u hitin, hiche dungjuia chu panla jiu te ti ahin. Ajeh chu hinge center toh KZC chu center toh ga kihou ahi nai. Ahinla thuso ahin bol u chu hung kikal hi chu. Thuso ahung bol, ahung kikal e tina chu center in press release ahin bolna a chu National Highway 2 hi KZC in free movement dingin phalna apetai ti ahi Home Ministry a kona chu hung kiso chu. Ahivanga KZC ten ahin sona uva chu thengsahna asei u chu. Hiche KZC ten free movement chungchang akisei khapoi ti ahin, ahinla mipi chun center in asei joh hi thudih hinte tia chu ina pom u ahin, ahinla tua hi thu ahung kikhol, ahung kikhol le Home Ministry langa kona thusoh hung kibol, September nisim 4 ni a thusoh hung kibol ho chu adihlou joh ahi ti hi ahin het phat uva chu center in a statement ho hi ahin khel uve ti hi mu ahin. Hichea jong hi gave leu chun 16 September 2025 ni a hiche hung kisoh ahin, tua hi a statement pau hi ahin khel uvin, ahin khel dih uve ti joh hi ihet thei na diuva jong chu avel a ihin sei u ahin. Tua hi Meitei news ho a hi ipi kijih kit tam ti ahile Meitei ho hin Kuki Zo Council in withdraw akibol kit tai. Home Ministry toh, Ministry of Home Affairs toh kihouna KZC in ana nei chu tua hi KZC in withdraw akibol e ti hi chu, hichea hi KZC in withdraw akibolna jong umlou, withdraw akibol louna jong um dehlou. Ajeh chu abul a patna ana seilou hi chu. Abul a patna amahon, keihon National Highway jong kakhah pouvin, hong jong ho, ahonna ding jong tha kanei pouve tia kamipi hon, kamipi ho toh kakihoutoh lou uva ahile keihon hiche chu kathu thu a kapeina diu tha kanei poi tia ana seisa u ahin, ahinla tua hi Meitei hon politics neitah a thu ahin so kit u hi chu. Hiche tobanga hi Ukhrul Times in jong aso kit in. Milong ho jong hi ivetna hile Kuki chate sunga sagusep thei ngen ahiuvin. Athusei dan u hichea Home Ministry a kona thusoh hung kijih hin hoitah a vet asei tah chu, Kuki body denied center announce for free movement ti hi chu. Free movement Manipur a aum ding hi center in announce ana bol ahin, ahinla tua hi Kuki body hon ti chu KZC hon denied abol uve. Hiche chu keihon kaphalna kape pouve ti ahi, thu asei uve ti hi chu. Ahivanga hiche langa Meitei le Milong ho news ho a chu ivetna hile Kuki Zo Council in tua hi Home Ministry ho toh akihouna ho chu withdraw kibol uvin, National Highway a open kibol ding kiti pen chu withdraw kibol uvin, tua hi National Highway kikhah kit ahitai ti lang panga hi aheidoh kit uve ti jong hi mu ahin. Hijeh a chu kanam mite ho, ahithei ahile eiho le eiho kikah a thu kisei la kisa ho hi ihet nom a, adih pa hi ihet nom ahile, hinge Kuki Zo Council ho jong misi umlou ahi. Direct a i contact uva ikihoupi uva ahile, amahon jong hoitah a ihilchet thei u ahi ti pa joh hi kasei nom in, ei le ei kikah a tahsan ding, midang thusei, lasa, news jat chom chom a hung kiso ho pansatna hi ilamkai ho threaten bol ding, ilamkai ho a eng alouva social media mangcha, news jat chom chom mangcha sosal ding ahipoi ti pa chu tuni isei nom pen tah u chu ahin. Aban kit na hi gave leu hen, Manipur gamsunga, Meitei gamsung kiseina hi, Meitei gamsunga hi tu le tu a hi tui alet behseh jeh a hi aboi lha jeng tauvin. Hijeh a chu lamlen ho jong akikhah in, school ho jong akikhah in, college ho jong akikhah in, tuni lha a jong chu ivetna hile, hiche Meitei gamsunga hospital aneisun thupi tahtah anei ho jong hi eiho Kuki chaten kimangpha talou ahin. Ajeh chu hiche hospital ho asem lai uva chu ipankhom uva center in pan ala a, state government toh kitho a, building hoi tahtah asah u chu, hospital hoi tahtah asah u. Hiche ho jong hi alangkhat na chu Kuki chate ana kipil henlang, thinglhang mi ho hi ana kipil henlang hile, tuni a hi phaitol sunga hospital thupi tahtah um ho jong hi eiho gam a jong ikoi thei um ahin. Ahinla hiche ho chu ina nahsah pouvin, Meitei ho hi ana lungthim thim kit uvin, amaho gamsung jenga hi hospital ana kikoi uva, thupi tahtah ho hi amaho gamsung ngen a hi ana koi soh kei uvin ahile, tuchung iboi uva jong Kuki chaten kimangpha talou ahin. Hitia lungthim se ana ken uva, lungthim neitah a tohgon ana nei ho pa hi tua hi Pathen lunglhai lou ahitan, agamsung uva hospital thupi tahtah ho jong hi twilet jeh in kijot tona ahilouleh kijen tona hi ahahsa tan, hijeh a chu hospital a kona jong hi adamlou ho hi alhohdoh uvin, mun chom a achondoh tauve ti ho chan gei jong hi mu ahin, ajeh chu hiche hospital a hi neh le chah thahna jong hahsa ta, adamlou ho, doctor ho agavil lhahna diu ahilouleh doctor in, doctor agakaina ding, a duty agabolna ding jong hi mun hahsa ahitan, lampi jouse kikha a, lampi jouse twi in achup gam phat na hi adamlou ho cheng jong hi twi umlouna langa hi achondoh tauve ti ho hi news mu ahi kit e ti chu, Meitei gamsunga iga het thei diuva report iga bol thei u ahin. Chule Naga ihet diu ahin, Naga People Front tia masanga MP ana hisa, janhi news a jong chu ina sei tauvin, ama hin hiche Naga People Front a kona apanna hiche party a kona hi resignation lekha ana pe e ti ahin. Hichea apanna Naga People Front Party a hi September 11 ni a chu haina lekha ana pe ahin, tuni nikho tile hen, 16 September a chu ama hin NPP ho ana jop tai ti hi mu ahin. Hiche hi ihet diu khat chu Meghalaya Chief Minister pa lamkaina a kisem ahin, ama hi President ahin, hiche NPP sunga dinga hi amaho party hi ana jop tai ti chu iga het thei diuva isei u ahin, amin ho jong ihet nom uva ahile hiche ahin, Manipur former PM Lorho kiti S, ama hin hita chu Naga People Front, NPF kiti pa hi ana dalha a, 16 September 2025 ni a chu NPP party hi ana join tai ti chu ihin phondoh kit u ahin, aban kit na hi ahile Kuki Inpi chungchang hin sei u hitin, Kuki Inpi Manipur tia ana kisei jing Manipur chu tua hi katlhah ahitan, suhmanga um ta ding, aban le Kuki Inpi Manipur kiti pen chu Kuki Black Day, 13 September nikho a chu VP Admin and President in Charge Pu Jangmang Haokip in phondohna ana nei ahi e ti hi, hichea kona imu ahin, tua patna hi Kuki Inpi Manipur hitalou dingin, Kuki Inpi General Headquarter ti joh a hi sei ding ahitai tia Janghaolun Haokip, Pu Janghaolun Haokip, Information and Secretary a kona thumu ahi ti ahin, ahinla hiche hi idei dan u ga sei kit leu hen. Hiche tobang thupoimo ho isei teng ule, hitia hi social media maimai, ahilouva ahile status ho maimai, hiche ho a bol sanga het letter jao hen lang, kicheh tah a hung kivetsah hen lang, hiche ho tobang hi press release kibol hen lang hile effective ding ahin, ahinla ajeh uma jong chu ahin bol jong hi maithei hin tin mo a, aum ding dan chu hiti hin ga um hen lang le kilom jo ding ham ti pa chu iga sei u ahin, ahinla kipa um thotho vin, mi tampin ina oimona pen u le mi tampin ijahda pen khat u ahin, ajeh chu Kuki Inpi hon vaina hom uvin, Separation Day jong neimanpi uvin, ahinla nanghon tuni chan geiya Manipur namang jing uve tia hi mipi atamjo hin ana kioimo jing a, kiphinna ana kinei a, ahitah chu ana kisei jing ahin. Hiche hi itih tah le ahin khel diu ham ti hi kingah lel mama ahin, ahinla tuni a hi hiche tobang thuphon ho iga mu uva, kikhelna ho iga mu uva ahile mipi atamjo hi ikipah diu katahsan in, kei jengin jong Hiche ho tobang hi itih tah le ahung kikhel thei dem ti pa hi ana kigaldot jing tuni a hi kimu ahitai ti pa chu het thei na diuva in phon be kit u ahin. Achaina dingin KNO UPF in jong hita chu thuphon ho ahin bol uve, press statement ahin bol uve ti hi mu ahin. Tuni tilhen 16 September sun kim lah a news in abol nauva, chule hilchetna hin nei nauva chu Pu Calvin ama hi External Affairs Secretary KNO ahin, Dorcas venga achenna in ana kihal lhahna chunga hi KNO le UPF thipbeh a i um uva, condemnation jong kibol lou, ahilou vai le hung kiphong in ti ja jong thu ana kisei poi tia chu in asei u ahin, ahinla tuni a hi mu ahitan. Amahon jong demna sangtah ahin phong uvin, i gam i nam sunga panla ho, ahilou le i gam i nam a dinga lamkai a panga, i nam sunga vaihom a pang ho, hita hi mi melhet lou, mi phalou phabep pi kiloikhom a, hichea panla ho chunga hi demna sangtah ahin phongdoh uve ti jong chu mu ahin, hiche tobang ahung um kit na hile, avela thu kipe talou ding ahi ti ho chan gei jong hi asei uvin. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi i nam sung, i gam sung dinga panla a pang i lamkai ho, mihem khat kiti chu koi lamlhang lho lou um ding ham? Lamlhang kilho soh kei ahi, bolkhel um soh kei ahi, mihem chu perfect mong mong ki um lou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, i nam sung, i gam sunga lamkai ho, hiche tobang maimai a i kibol to uva, hiche tobang maimai a i kisuhminset pau hi ahithei ahile, mipi ho i khantou diu ahi. Hiche tobang lunggel ho i nei talou diu ahi. Itiham khat na, i lamkai sunga, i lamkai chunga i lunglhai lou ahile, direct a jon u hitin, kihoupi u hitin, seilhap thei ham, ahilou vai le ipi ham asuhkhel, hiche pa chu mipi hetsah u hitin, mipin pha i kisah uva ahile, apanmun a kona jong aheina ding i thum diu, itiham khat na, hiche jong chu ahin pom lou teng ule bou chun, decision, mipin decision nalah ding ham, organization in decision nalah ding ham, hiche ho joh hi i ngaito diu ahin. Tunia eiho i lunggel ho pa hi i vetna hile, thinglhang mingol tia min eina kouna ho, eina houna ho hi, tunia hi eiho hin i ngolna ho so i bol ji dan uva hi ahung kilangin, ahithei ahile hichea press statement hung kibol ho hi hoitah a sim u hitin, hoitah a ngaito u hitin, tukal, tunung tuban teng le, hiche tobanga i gam sunga natong ho, eima tribe jeh ham, ahilou le eima society sung ham, hiche ho bou vetna a hi na i toh lou diu ahi. I lunggel u aneuvin, i lunggel u hi mi banga hi, mi batna chan hi i ban pha pouve ti hi vetsahna ahin. I gam i nam a dinga i lamkai in panla ahin, ama phatchomna ding, ama khantouna ding, ama insunga dinga natong ahi tapouve ti pa jong hi i het tha uva, hiche tobanga hi avela bol kit talou dingin ka nam mipite ho kahin temin, community sunga damtheina ding le community khantouna ding lang joh a hi lung i gel u angai ti chu achaina i ga sei thei u hintin, hiche chan chu tunia free movement chungchanga Kuki chate ka nom pouve, ahilou le KIM chu Kuki Inpi General Headquarter tia Manipur kijaosah talou ahi ti chungchanga hilchetna i ga bol thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.